Maluk sira ne'ebé mak servisu iha Fretilin ne'e, sira traidór, tantana de'it mak servisu. Malu milísia iha rai-li'ur ne'ebá mai. Ha'u-nia fuan ne'e karik. Bainhira sees Fretilin mós, ha'u domin nian aparte. Ha'u-nia fuan nian aparte. Ha'u-nia Fretilin nian ha'u la nega nian. Ne'ebé maluk sira ne'ebé mak servisu iha Fretilin laran, traidór. Não pagadór. Ha'u temi hamutuk ho maun Xanana para bele hadi'a be rai ne'e. Ha'u afiliadu husi KHUNTO ba CNRT tanba saida? Ha'u hakarak hamutuk ho avó Nana. Konsolidasaun partidu CNRT iha Bebora simu tan militante radikál husi partidu Fretilin nian ne'ebé deside afilia mai partidu CNRT. Iha sorin seluk, militante husi partidu KHUNTO mós deside afilia ba CNRT, intensaun oinsá lori vitória ba partidu CNRT, no lori hikas Xanana Gusmão ba primeiru-ministru. Atu hato'o netik nia liafuan, ou saida mak nia sente. Sekretáriu Jerál CNRT, no mós membru tomak CNRT, no militante tomak. Ha'u, iha ne'e ha'u afilia ba CNRT tanba tempu duni ona. Ha'u temi hamutuk ho maun Xanana para bele hadi'a be rai ne'e. No hasai ema sira husi moris no kiak. Só maun Xanana de'it mak bele dezenvolve nasaun ida-ne'e. Ne'ebé tempu duni ona. Ne'ebé ami vota ba Fretilin la'ós tanba de'it ami atu hili lideransa. Ne'e iha ne'ebá tanba de'it ami vota ne'e, ami ho ruin ho raan no haree ba bandeira tanba istória. Ami nunka pernah vota, iha ami-nia konsiénsia ami vota ba ema la iha. Mas agora, ami mai CNRT, ami vota, vota duni ba bandeira CNRT tanba ami ema rezisténsia ne'e ema. Entaun, iha ne'e, hakarak ka lakohi, inspira ba maun Xanana, hamutuk ho maun Xanana, ami nunka ema rezisténsia ne'e, liuliu ami alin sira ne'ebé hamutuk ho ami, iha tempu ne'ebá, halo kompromisu, hanesan mate ka moris, sempre vota ba Fretilin. Lae ona. Agora husu ba ha'u-nia alin sira ne'ebé hamutuk ami, halo kompromisu ne'e para ona, ita só hili ema, bandeira ita hili, bandeira la ko'alia. Só ema mak bele atu dezenvolve nasaun ne'e. Ami levanta, viva CNRT! Viva! Viva Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão! Viva! Liafuan badak de'it. Ha'u sees husi Fretilin, la'ós tanba ha'u buka riku mak ha'u sees husi Fretilin. Maibé maluk sira ne'ebé mak servisu iha Fretilin ne'e, sira traidór, tantana de'it mak servisu. Malu milísia iha rai-li'ur ne'ebá mai. Ha'u-nia Fretilin nia oan, ha'u-nia inan, ha'u-nia aman, ha'u-nia tiu, nana-avó, ema Fretilin, ha'u-nia isin, raan Fretilin. Ha'u-nia fuan ne'e moras. Ha'u-nia fuan ne'e karik. Bainhira sees Fretilin mós, ha'u domin nian aparte. Ha'u-nia fuan nian aparte. Ha'u-nia Fretilin nian ha'u la nega nian. Maibé ha'u dalan moras, ha'u fuan moras. Tanba saida? Bainhira ha'u sees husi nia mós, ha'u-nia matan-been monu. Ha'u-nia matan-been monu, ha'u domin nian aparte. Ne'ebé maluk sira ne'ebé mak servisu iha Fretilin laran, traidór. Hakarak nia riku ba bebé. Não pagadór. Ema nia ba tuur ne'ebá, ema la, nia la tau matan ba ema, nia haree nia família de'it. Nia la tau, la gosta, nia la gosta Fretilin, la gosta ema sira servisu ne'ebé mak iha laran. Ha'u-nia maun, ha'u-nia tiu, Xanana nia partidu. Ha'u-nia maun, ha'u-nia tiu bele haree ha'u. Maun la bebé, ha'u-nia kaun ne'e mak obriga ha'u sees husi partidu Fretilin. hola na kamarada foun nian. Bem-vindo! Mai, ain fó fila fali ba kompatriota husi KHUNTO. Halo favór. Di'ak, obrigadu. Boa tarde ba ita hotu. Ha'u afiliadu husi KHUNTO ba CNRT, tanba saida? Ha'u hakarak hamutuk ho avó Nana atu atinje lei ne'ebé mak ami povu hakarak husi to'o agora no ami be ois nia, to'o ida-ne'ebé mak ami hakarak. Tanba ami hakarak povu ida-ne'e moris dignu, futuru ne'ebé di'ak. Ami lakohi atu bosok ami, husi to'o agora, hanesan ne'e to'o agora. Ne'ebé ami hakarak hamutuk ho avó Nana atu harii Timor ne'e ba oin ba futuru ne'ebé mak di'ak, tuir ita hotu-hotu nia mehi. Obrigadu. Obrigadu wa'in ba kompatriota ne'ebé. Ulun Nanae, mai ita hotu hato'o bem-vindo basa liman. No ha'u, mana foun nian, mana kompañeira foun nian, ha'u-nia alin, Arlindo. Arlindo. Basa liman ba sira. Lori partidu CNRT nia naran, nune'e avó Nana nia naran. Ha'u, ohin, kaben kedas ho ita-boot sira, ho kau, atributu ne'ebé mak ami iha. Ne'e mak militante radikál husi partidu Fretilin ne'ebé tinan naruk nia laran ona kompromete sei vota de'it ba iha bandeira Fretilin. Maibé ohin loron altera ona pozisaun no konsiente katak bandeira la halo buat ida, maibé líder sira iha laran mak sai nu'udar mákina hodi funsionaliza partidu nia misaun no vizaun. Ho nune'e militante hirak-ne'e deside apoiu ba partidu CNRT, tanba haree ba líder Kay Rala Xanana Gusmão nia vizaun no misaun ne'ebé di'ak, orienta partidu polítiku Fretilin iha duni misaun no vizaun ba nasaun doben Timor-Leste no povu ida-ne'e, oinsá bele lori nasaun no povu ba dezenvolvimentu ne'ebé di'ak liu. Ho desizaun ne'ebé deside mai partidu CNRT, hahú ohin militante hirak-ne'e sai ona nu'udar apoiantes ba partidu CNRT nian, no kompromete an sei servisu maka'as ba partidu CNRT, hodi nune'e bele lori vitória ba partidu iha eleisaun jerál tinan 2023, no bele depozita konfiansa tomak ba líder Kay Rala Xanana Gusmão, hodi fila hikas ba Primeiru-Ministru, nune'e bele hadi'a rai no sistema governu nian ne'ebé daudaun ne'e governu atuál estraga. Reportajen SIL TV.